Je choba le wng sinai hai simo. Because omo siring tongjanani kok ya. Omo haino siring tongjani kok liya mo. Aboni bagwi choba cheng sinai, choba wng sinai hai se. Chwng sal brum brum no chwng chini Tiprasa bosongo each and every day kaisa kaisa reason manmani bisingtwi chini borok satok pitok, rape, molest, murder khaijagwi tongo, phiya chwng siring khe tongo hai se. But YTF siring tongglak, chwng dophani bagwi, Tiprasani bagwi, chwng movement choba khai thanai, je tongsak hai se. Ishwar Kaitor chwngno o jora rwkha dophani bagwi samung khainani bagwi, so chwng khainai. Aboni bagwi ang koinai chini joto entire Tiprasarokno bahaino. Mo kebo khoroksa Monodon Tripura ni ya. Same wise, miya aro thang phai tini bo, aro thang phaimani bisingtwi chwng teisa obo bo nukha. Potichari amchaio bahaino. Chini kwbangma chini Tiprasa takhuk bukhuk song boni rubber tanjakha. Kebo ba 400 buphang, kebo ba 1000 buphang, kebo ba 500, kebo ba 300. Even patta gwnang twtwi poito borokni rubber buphang tanjak hai se. So it is very sad. Mo kubuino dukhu nangjaknani kok hai se. Sitwtwi khai tongo. And je bongso, je illegal migrants Bangladesh ni phai Tripura phaikha hwnkhe 3-4 din ni bisingo Aadhaar card, ration card, voter ID man thango. Tam justice tong bongni bagwi? And je o hani malik kusum kusum chai thangnai chini thagu dabura rachini simi tongwi phainai. Chwng tino discrimination khai tongo. Why? Kaisano reason chwng thansa kwrwi. Thansa kwrwini bagwi. Tini jekunu borok Bangladesh ni phai Tripura Bilonia twi Sabrum twi nini yang Dolai twi Kamalpur twi hapaikha hwnkhe 3-4 din bisingo bong bai Aadhaar card, ration card, voter ID, even Bangladesh ni phaiwi borok tini o jaga citizenship nawi borok tini oroni representatives baksa wngwi tongo hai se. Eno wbwngjak. Amo proof. Tini Tripura example kaisa. Second Bangladesh hinjagwi tongo tini Tripura. Government of India sitwtwi siyangwi ma tongo because of the vote bank politics. Aboni bagwino chini Bubagra sal brum brum chirikhogwi sai tongo, thansani chobao phaibaidi, thansani lamao phaidi hai se. Chini aro tei bisi jora kwrwi kha actually. Chwng jora tong sini tongmano chwng o jorano chwng yago narwgwi manya hwnkha hwnkhe chini jora belai kesep. Chwng nukha enough leader nukha chwng enough leader mankha. But Bubagra hai leader chwng manya kho. Bubagrani bisingtwi se chwng kwplai wngnai ba wngya. Abo nwng sak sak decision nakha hwnkha hwnkhe. Nwng sak sak Tiprasa wngwi nwng Tiprasa o nwng decision wngnani, nwng o jagani malik wngnani, nwng o jagani jekunu wngnani, abo nwng sak sak se decision manani hai se. Chwng national party kwbangma khailaikha, pailaikha hai se. Party ni bumung paikha chwng. Tamo mankha Tiprasani solution kichu kwrwi. Bubagra phaiwi chwngno accord sign khaikha, abo bo tabuk implement khaijakya. Tamni bagwi? Because chwng thansa kwrwini bagwi. A jaga kwbangma kasunai tongo. Next point, BJP rok je Black Day hinwi samani. BJP ni Black Day borok buphuru palai, Asrambari o Mann Ki Baat khaijak phuru borok chini Tipra Mothano dusi rwui borok je Black Day khai, chini borokno, Tipra Motha rok buwi togwi Mann Ki Baat khaimani abo bong bai Black Day. Thik hai, no problem, very fine. Bubagra Mohanpur o 2021 o ADC election se swkang Mohanpur SDM o chobwi silai guli kokjagwi chini borok butharkha, bujakha, tokjakha, bokhorok phatirijakha, pathor khitarjakha. Abo khe Black Day ya da chini Tiprasani bagwi? Abo khe Black Day ya da? Tini bongni Mann Ki Baat o thangwi borok tini Tipra Mothano silchawi bu hwnwi sao. Abo khe bong bai Black Day. Mane Tiprasano aswk buka swnamwi tongkha hai se ble. Citizenship Amendment Bill ni twi chobang phuru Panisagar o chini borom gwnang thwi thangnai chini fireman Biswajit Debbarma sal kwthang kwthang, even tabuk ponjal chini joto Tiprasani yago a video tongkho hai se, including myself, anara video tongkho. Eye witness tongo. Pinak Nath bwtharmani. Abo khe chini bai Black Day ya da Tiprasa bwtharjakmani? Montrilal Kaipeng butharjakmani abo khe Black Day ya da? 2020 o Panisagar o buthar abo chini bai Black Day ya da? Tei bo kotor, tei bo kotor. Madhab Bari o 2019 o sal kwthang kwthang TSR rok silai guli kokmani abo khe chini bai Black Day ya da? Tamo sana nai lukurokno? Election gana kha hwnkhe joining. Program nang bai simi no paiya hai se. Ang aboni appeal khainai ani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno hai se. Please, sichanani jora phaikha. Sichanani jora phaikha hai se. Once upon a time, jephuru Assam, Meghalaya jephuru Assam ni part wngphuru, Mizoram jephuru Assam ni part wngphuru, Manipur jephuru Assam ni part wngphuru, borok bongni state no safe and security khainani bagwi Khasi, Garo, Jaintia hinlaiyawi party naharya oro aphuru fight khai tini. So Tiprasa khe tamo wngkha? Chwng do aswk bosor se chwng leader kaham manya ni bagwi chwng tini o poristiti kwlaijak. Aswk bosor se chwng leader kaham manya, samni ungkulugo himwi chwng chini dopha yoksama manai hinwi chwng confuse wnglaijak. Tabuk to chini bwskango emon je leader kaham mankha, abo chwng chini upcoming, chini tei next 20, 25, 30 years o chwng man glak bwle amhai leader. Kintu tabuk o jorao manphuru khe nwng tamni bagwi logi ri maya, nini reason tamo? Tabuk chwng confuse nangwi ko hai da chwng. So this is something very ridiculous. Tiprasa bosongni wngwi chwng. But chwng thansa wngwi manya, chwng thansa tong hwnkhe chwng bebakno mano. Chwng kunu manya jinis kwrwi hai se. Tabuk agi samani tong hai se. Emon din somoi phainai. Nini nok bising habwi, nini bahanajwk, nini hik, nini ma pha bujaknai, tokjaknai, rape khaijaknai. Aphuru tamo sabno justice sanai nwng? Do you think Tiprasa rok justice mano hwnwi? No. For me, ang le no hai se. Manya, bebakuf, buddu swnamwi tongo chwngno hai se o hao. Puppet. Tabuk khe Ali Sali ni kaya rok Amra Bangali hinwi phai tini Agartala malik hinwi sawi tini borok sak sak malik gosi tongo. Tina Gorongo Rudropal. तेरे माँ ने साइन नहीं किया, तेरा दादी ने साइन नहीं किया, हमारा त्रिपुरा का एग्रीमेंट को, instrument of association को साइन नहीं किया। ये आप गूगल में जाके देखिए, अभी भी जिंदा है। गूगल को कौन बदल सकता है? इतिहास को कौन बदल सकता है? कोई भी नहीं। ये पूरा हिंदुस्तान में, पूरा इस दुनिया में, पूरा वर्ल्ड में जानते हैं कि त्रिपुरा का मर्जर एग्रीमेंट किसके साथ हुआ था। Sardar Vallabhbhai Patel and the Maharani of Tripura, Kanchan Prabha Devi ji ने साइन किया था merger of agreement. कब किया था? आपको याद भी है? 9 सितंबर 1949 में साइन किया था। आप इतिहास को जितना भी दबाने की कोशिश करो, लेकिन दबा नहीं पाएगा। हमारा इतिहास जिंदा है, जिंदा था, जिंदा ही रहेगा। Aboni bagwino chwng sanai, omo hai borok sadharanto Bangladesh ni phai tini borok malik gosi tongphaio. Tini bubagra malik gosi tam chaya wngkha ba? आपको इतना चर्बी क्यों लगा, जब हमारे महाराज ने कहा कि अगरतला का मालिक मैं हूँ, कंचनपुर का मालिक मैं हूँ, तेलीमुरा का मालिक मैं हूँ? आपको इतना चर्बी क्यों लगा? क्योंकि आप बांग्लादेशी है। प्रूफ क्या है कि आपकी दादी ने साइन किया है? हमारा महारानी कंचन प्रभा देवी ने साइन किया, ये आप भी जानते हैं और आप इतिहास को बदलना चाहते हैं, यही आपका सोच है। हम तिपरासा है, हम वो 1980 का तिपरासा नहीं जो अनपढ़ गंवार है। अभी का तिपरासा वेल एजुकेटेड है। We know our history. आप लोगों ने हमारा हिस्ट्री के दबा दबा के, दबा दबा के, हमारा पूरा इतिहास को पूरा छीन के आप लोग हमको गुलामी रखना चाहती है, यही आपका सोच है। लेकिन ये कभी भी मत सोचना कि तिपरासा आने वाले दिनों में आपका गुलामी रहेगा, ये कभी भी मत सोचना। हमने अपना mind makeup किया है, जब तक हमारा सांस है, हम महाराजा के साथ रह के हम अपनी हक को छीन के लेकर आएगा। ये हमारा वादा है, ये तिपरासा का वादा है। We have waste, chwng kwbangma somoi chwng nosto khaikha se. Agartala ya, Tripura ni malik se Bubagra, Tripura ni malik se Tiprasa hai se. O soch, o uansukmung se bokhorogo twi di hai se. Chwng malik, malik tongnai. और जो किराएदार कभी भी मालिक नहीं बन सकता। आप जितना भी कोशिश करो, समय आएगा, अच्छा दिन आने वाला है। आप लिख के रखो, हम आप लोगों को जरूर दिखाएंगे कि यहाँ का मालिक, असली मालिक कौन है। Tabuk sudu chwng jorani bagwi naisingjak hai se. Ang bagwi to my dear all friends across Facebook, across Tiprasa from Tripura. No. Bo thangwi jotoni khunjuo chwng bwlam thongnani nangkha hai se. Nathongrokno chwng khwnarwna nangkha tabuk. Chini fight tamo oro? Chwng sabai fight khai tong. Chwng keno tabuk kwbangma leader, Tiprasa leader, National Party khainai tongthokjaknai tongwi tongo. Jora jorao ano bo sao. Ani bo kwbangma friends tongo national media o, national political party o khainai rok. National party o khai tongnai rok. BJP o phai lab kwrwi. Kokma saya. Kichu kwrwi oro. Bwkha tongthai phano khai ma tongo hinwi sao. It's true. Omo kubui kok. Chwng tini norok muitu narwk di. Tini nokno ang sawano. Bwskangni ADC nirbachon norok sabno vote rwri abo chwng nokno vote appeal khainani thangya hai se. Tiprasa sabno vote rwnai ang kha khaio norok jotono uansukjak, norok mind makeup khaijak. Tumungno CPM power o phaikha hwnkha hwnkhe mela mato chabi wngnai. Congress power o phaikha hwnkha hwnkhe post office chomino chabi wngnai. BJP power o phaikha hwnkha hwnkhe Krishnanagar o chabi wngnai. Tipra Motha no yago power phaikha hwnkhe samni yago chabi, nini ani yago wngnai, Tiprasani yago wngnai hai se. Bubagrani yago simiya, Tiprasani yago chabi wngnai. Abo norok uansuk di. O chabi no chwng 2028 bo chwng omno plan khaiya nangnai. We have, chwng big plan ma tongnai. So this time, tabuk chwng most probably tei 15 to 20 years, ang je uansukmani, 15 to 20 years ni bisingo Tiprasa rok anyhow, by any means, by hook and by crook, chwng chini goal no chwng achieve khaina nango hai se. Bubagra bo boyos wngjajakha. Have some pity, Bubagra no khairok di. Bini umor 47, 48 years wngwi tongo, tak bo sikla ma kaijaya kho. Chini generation kwmai thanai. Bubagra hai bade leaders chini tongmano chini swmai bahas kwrwi kha hwnkhe tamo wnglainai chwng? Na Suraj Debbarma sinijagano, na Tiprasa hwnwi sinijakla chwng. Same sinimung chwng manphinai, tribal, upojati, jonojati, bonobasi, teisa chwng a sinimungo tuphaijaknai, teisa a history no tuphaijaknai hai se. Abo Bubagra tongwi chwng Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hinwi chirikhok samani a situation teisa phainai. Tara to tribal, tara to bonobasi, tara to jonojati, chwngno confuse khainai hai se. So aboni bagwi we must think wisely. Chwng kaham khe uansuk tei tabuk jora phaikha. Jora phai sok pai sukha. Tipra Motha wngya. The indigenous people of Tripura, the son of the soil hwnwi uansugwi chwng tabuk bwskango samung ma khaitai. Tiprasani daitwno chwng palon ma khaidi tabuk chwng. Aboni bagwi tamo khe chwng palon khainai. Kwbangma bororok tong hai se chini bororok tabuk confuse tongnai. Keba rega ma tangnani bagwi, keba nok manani bagwi, keba nini 25,000 mukhyamantri ni scheme nanani bagwi. Are bai, takhuk bukhuk, nini dam 25,000 da, wak masani dam se kwrwi abo. Wak sano chwng 7-8,000 rwui phalwi rokhe 40, 35, 40,000 mano hai se. Nwng 25,000 bai nwng tin dopha phaljagwi tongnai hai da? Toilet kaisa mayani bagwi bo chwng aro khapurung laisinai hai da? Chwng agi kirimani tong hai se CPM khaiya hwnkha hwnkhe rega ma tangya, nok manya, toilet manya, bora burichik bata manya. CPM tabuk 2018 ni simi kwmai thangmani yagulo sabo rega ma tangya ma tongkha? Sabo nok manya man tongkha? Abo nini manthai, nini manthaini kebo segwi maya. But chwngno amkini sikirijagwi chwngno sikiriwi a technique o twlangwi tong hai se. Jephru Tiprasa power o phaiya nwng, am hai nok rok kichu ya hai se. Am hai nok no nwng nana se muchung glak hai se. So aboni bagwino chwng o jorao chini leaders rokno chwng bohut agai kha chwng. Chwng nukha, BJP tongnai bo nukha, Congress tongnai bo nukha, IPFT tongnai bo nukha, CPM tongnai bo nukha, jotisto nukha hai se. Tai nana nangliya. Chini borom gwnang da David Murasing Delhi o himwi thangphuru joto Tiprasa leader no invite rwkha. Phaidi Tiprasani chobao, phaidi Tiprasani manthai sokthai kaisa, kaisa platform o bachalaino. Phiya bongni egos, bongni attitude chwng khna kha ble. Chini Congress ni kwbangma sanai borok rok. Tamsa, nwng to kaisa political background ni borok na ble, ang aro thangwi manya hinwi sao. Norok joto nukha na Jantar Mantar kaisa Tipra Motha YTF TW ni flag rok tong. India ni flag no represent khai chwng aro choba khai hai se. And aja thanai rokno kebono rang rwjakya, jotono jani jani nongni rang puisa no khibiwi rubber rawi scrap phalwi thanglaio hai se Tiprasani chobao. Bubagra thangmano se borok ego. It means nwng Tiprasani aro nwng logi ri manya. Tini kwbangma swngwi tongo CPM ni borok rok, Tiprasa accord tamo wngkha, Congress ni borok swngo Tiprasani accord tamo wngkha. Ha? Norok Tiprasa accord no aswk se hamjago hwnkhe assembly o norok bo to MLA tong ble. Norok kisa question raise khaidi ta. Chwng to BJP government bai sign khaiya ble abo. Chwng to Government of India bai sign khaio. I would like to request Honorable MLA Sudhir Bhai Barman ji, आपने बहुत बार पूछ चुका है हमारा तिपरासा accord के लिए, क्या हो गया? तिपरासा accord, accord कह के लोगों को उल्लू बना दिया तिपरा मोथा बुबागरा ने। अगर आप इतने चाहते हो तिपरासा accord implement हो जाए त्रिपुरा में, तो आप थोड़ा असेंबली में बात करो ना, रेज करो ना क्वेश्चन, रेज क्यों नहीं किया? जितेंद्र चौधरी भी बोलते हैं, जितेंद्र चौधरी, आप तो एलओपी है, leader of opposition है, इसका मतलब आप सिर्फ सीपीएम का एलओपी नहीं है, आप तो पूरा त्रिपुरा का एलओपी है। आप पूछिए ना तिपरासा एकॉर्ड का क्या हुआ। आप जो गला फाड़ फाड़ के मीडिया के सामने आके जो पूछ रहा है कि तिपरासा एकॉर्ड को अभी एक कोला पाता जैसा हो गया, आप पूछिए, आपका हक है, आपका दायित्व है। हमने तो government of India की साइन संग ही साइन हुआ था ना, बीजेपी सरकार की होने के नाते हमने साइन नहीं किया। We represents on behalf of the people. आप लोग जितना भी पॉलिटिक्स खेलने के लिए कोशिश करो, नहीं हो पाएगा, क्योंकि तिपरासा समझ चुके हैं किसके साथ रह के हमारा हक को हम ले सकते हैं। We know, हमको जितने भी गुमराह करने के लिए कोशिश करो आप लोग, लेकिन नहीं हो पाएगा। 25 साल तक तिपरासा ने सीपीएम को मौका दिया है। 25 साल तक तिपरासा ने सीपीएम के साथ रह के उनको पावर में बिठाया। जब तिपरासा साथ नहीं दिया तो क्या हो गया? अभी परिस्थिति क्या हो गया सीपीएम का? पूरा गिर गया ना सरकार। जब महाराजा कांग्रेस के प्रेसिडेंट में था, कांग्रेस को कितना परसेंट वोट मिला है? 30% मिला है। जब महाराजा कांग्रेस का पीसीसी प्रेसिडेंट छोड़ के तिपरासा के लिए, दोफा के लिए, अपने लोगों के लिए फाइट करना शुरू हुआ, अभी कांग्रेस का वोट परसेंटेज कितना है? आप सोचिए। तिपरासा इतना बुद्धू नहीं है, इतना उल्लू नहीं है। अभी हम समझ चुके हैं कौन तिपरासा के लिए बात करते हैं। We know who is our leader and who is our mentor and who is our hero. He doesn't need us to realize that you are our leader. Aboni bai ang sanani muchung hai se. Taklai tamo 2026 ADC election gana. Jotono tabuk moidano ongkhorjak. No problem, चलो अपने आप करने दीजिए, जो भी करना है, जो उखड़ना है उखड़ने दीजिए। लेकिन तिपरासा ने mind makeup कर लिया है। Tring, Tring festival hwnkha hwnkhe joto national party ni leader nuksinai norok. Aboni paikhe 2028 ang advance no sai tong hai se. 2025 siko, 25 ni September. Tringo hwnkhe National Party kwbangma o je nukjaya rok, aswk bisi bosorni Tringo nukjaya rok, Tringo nukjak bai sinai. Tangwi Tringo nuk hwnkhe Tiprasa bai tong hwnkhe se vote ma nangnai hai se. Bo bosoro bubagrano Tringo nukya tongkha. 2021 o se chwng power o phai, aboni se swkangno bubagra Tring every year Tring palio. Tring wngkha mo chini siri sitini simi chini laibumani hoite swnamjak. Chini bubagra rok, chini bubagra jujuaro phani amalni simi chwng palai phai hai se. Tring ni somoi tabuk chwng tei sana nangliya. State government aswk se hamjago hwnkha hwnkhe Tring no bo holiday rwna ba? Tabuk Tiprasani sentiment tamni nai tong? Maharaja Bir Bikram International Airport Agartala o khai rwkha, abo borokni amol khaikha. Thank you very much. I truly respect. Thank you very, very, very much. Maharaja Bir Bikram ni achaima salo norok holiday rwkha. Thank you very much. Belai no hambai. Hambai risin rikul paya. Phiyaba o choba, o choba 1968 ni simi chengwi phio TSF ni movement bisingtwi. Aswk se Tiprasa no hamjago hwnkha hwnkhe Tiprasa rok jol kaman kokjagwi tongkha, twi bai kaman kokjakha, lathi charge rwjakha, Roman script ni no twiwi. Roman script bo riri sidi. Tamni bagwi central government no naisingwi eighth schedule dan nangnai, language no eighth schedule dan nangnai, tang aswk no problem khai tongba. Tiprasa Accord, almost like 18, 19 months, 2nd March o je sign wngmani, tamo wngkha kwmajak, samni bai kwmajak. Bubagra srai srai Delhi o Jantar Mantar o kok saka, norok ang juni pogo no ang teisa remind khaimani kok se. Jephuru TTADC Sixth Schedule chana phuru Congress ni amalo o jagani Tripura ni Congress, Central o bo Congress, Central o bo Congress tong phuru Rokto Dibo, ADC Dibo hinwi Ashok Bhattacharya samano chwng Sixth Schedule mankha. Tiprasa ni thansa ni bisingtwi, TUJS ni thansa ni bisingtwi. Tabuk same thing Tiprasa Accord no twi oroni no tabuk Ashok Bhattacharya kwbangma tong hinwi bubagra samani amo norok kaham khe bujidi hai se. O Ashok Bhattacharya sabo tongo tabukbo. Jephuru mantwi mantwi tongphuru hwnkhe oroni Tiprasa rokno beng khlaiwi Delhi o rohor hai se. Tongjago, tongo oro baksa baksa bengjaknai rokbo. Bongni yasi o, yasi pako kheno, yasi o yagra pako yagra thangnai rok, debra pako debra pako wngnai, tabuk amhai leader kwbangma tongo BJP o. We know. CPM ni amalo to chini Radha Babu song to Melarmat bade, Melarmat bongni Delhi hai se. Kunu dino phano khwnaya kuna norok je CPM rok Delhi o Radha Babu wngthung, chini Ranjit Babu wngthung, borok Delhi o thangwi nini Home Minister, nini Prime Minister malaimani. Karon bongni Delhi hwnkhe Melarmat. Melarmat hwnkhe borok abo Delhi nukma swng nung khai se. Bongni bagwi hwnkhe. So abono chwng tabuk sinani jora phaikha, chwng sikha hai se. Miya hani dino North East Festival wngwi tongo tabuk Singapore o. TTADC ni bisingtwi chini kwbangma chini borok rok Parmita Reang, Borkung Rangkhol, kwbangma cultural troupes, Bubagra bini self pocket ni rang twlangwi a jaga Tiprasani tradition, Tiprasani mwsamung culture no show khai tong hai se. London o thangphuru, London o thangwi aro chini borok, chini culture no chwng aro perform khai phunukmani. Aphuru Bubagra no hamjago, London o guri tongwi o, ADC ni rang chawi. Norok hai gorib ya, nwng hai Jitendra Chaudhary hai gorib ya. 25 ta bosor Tiprasani bokhorok thok thokoiwi, aro nwng tabuk Nutun Poli o arwng hwnwi je nok swnamwi tongmani, a Tiprasani rang bai swnamnai, a Tiprasani rang bai Rajbari swnamjak ya. Nwng hai gorib hinwi ta uansuk di Bubagrano. Tiprasano thokogwi, Tiprasani bokhorok tok togwi, MP wngkha, minister wngkha, tabuk LOP wngkha, tamo khaimankha, tamo tong nini? Again, coming back to the flashback. 2012 o Robi Liton bwtharjakmani CPM ni amalo, tamo wngkha? Accident wngwi thwikha, thwiwi sajakha na bwla Radhacharan bai. IPFT rok rally khaikha Agartala o, 2016 o, 23rd August. Helmet bai bokhorok phatiwi usta lathi rwjakha na bwla. Tamo mankha? A sikkhano tabuk nokno Tiprasa rwi tong hai se. A sikkhano norok 2018 o mano hai se. Never ever think back. Tiprasa rok nokno taisa CPM no Tripura haste o power tubuna ta uansuk di. Agi norok 25 ta bosor sorkar khaimani yagulo kwcharo gap wngwi taisa norok sorkar khaikha. Tabuk tei manani hinwi ta uansuk di hai se. Enough is enough. Jotesto naikha. Aboni bagwi chwng tabuk sinani dorkar. Sinani belai khe dorkar. Tiprasa Accord tamni bai kwchai tong? Swnglai ble. Debate achukna khe debate achukna ready tong hai se. Nong na chuto muto leader bai jara swngnai rok bai no hai se. Jiten Chaudhary debate achuknai ready tong. Sudhir Barman debate achuknai ready tong hai se. Bubagra jephru Agartala ka malik hin saphru hwnkhe even BJP ni Sudhangshu Das montri babu poito nangjak hai se. Bubagra tam sakha, "हमरा बंगाली ने हमको चोट पहुंचाया है। हमरा बंगाली, अगर आप हमरा बंगाली होता तो आप जरूर पहुंच, nwng bo bwkhao dukhu nangnai sao hai se. आपका चोट पहुंचेगा।" इसका मतलब chwng tamo uansuknai ro? Sudhangshu Das hai montri da aro support khai tong? Naki ba BJP ni teibo montri oro ungkologo teibo tongo hai da? Uansuk thai tongo, onek uansuk thai tongo hai se. Bongno funding sabo khai. Jephuru amra Bangali rok Agartala malik ke hinwi saphuru hwnkhe masa ekta FIR khaiya, ekjon borok saya. Bubagra jephuru saka, Agartala malik ke, aphuru kebo CPM hinliya, kebo BJP hinliya, kebo Congress hinliya, jotono bwkha dukhu nangjagwi pepla baikha hai se, Khermuk hakorni pepla baikha. Omono chwng belai khe uansuk thai tongo hai se. This message, o message chwng gali gali, para para, amchai amchai chwng share khainani dorkar. BJP khainai phano tongthwng, ang kha khaio poito tongo, chwng kwplai wngnai salsa kubuini bisingtwi chwng nai hai se. Chini uansukmung, chini phwrwngmung se thik na nangnai. Bubagrani simi daityo ya, Tiprasano thansa khainani bagwi. Nwng as a warriors, Tipra Mothani, YTF ni, TW leader wngwi tong hwnkha khe, Bubagrani true warriors wng tong khe, para para, amchai amchai o thangwi, gali gali o thangwi, bazar soba o thangwi, chwng o kok ma pirnai. Chwng swrai swrai sijak hai se. Bubagra Tripura ka malik, Agartala ka malik hinwi jephuru saphuru hwnkhe jotono egos nangjak kha, jotono bwkhao thuksa nangjak bai kha hai se. Amra Bangali saphuru 5 din jorotwi pura silent, kebo kuno sanai kwrwi. Aswk se borok sao tabuk amra Bangali rok. Bubagra, chini Bubagra, chini Maharaj, 1980 sonni jagano taisa tubuna nai sao. Danga sabo srishti khaina nai. Sabo swkang division, division ni kok sa. Ha? त्रिपुरा का मालिक बंगाली कैसे हो पाएगा? आप लोग तो शरणार्थी है, इसलिए आप लोग को हम इलीगल माइग्रेंट की तरह देखते हैं। सब बंगाली ने, ऑल, सब बंगाली ने इलीगल माइग्रेंट वो भी नहीं है, लेकिन जो कुछ कुछ लोग, जो गौरंग रुद्रपाल जैसा लोग, जो कम्युनल टेंस लाना चाहते हैं हमारे राज्य में, आप सोचिए उन लोगों को। हम लोग हमारा हक के लिए हम लोग लड़ रहे हैं, आपका हक छीन के हम नहीं लड़ते। Chwng chini manthaini bai se chwng choba khaio. Bongni manthai sekna bai choba khaiya. We don't want to snatch out your rights. We are fighting for our rights. The rights for the indigenous people of Tripura. इसमें हम communal क्यों होगा हम? Why we are all the time we are being pointed and noted as communal? Jephru chini bubagra chini manthai sokthai bai kok sabal khe chwng communal tamni bagwi? Aboni bagwi chwng sinani dorkar. O jora wngkha chini bagwi belai khe nangmani jora. Jorani bisingo chwng bebakno khaui narwkya hwnkha hwnkhe, a jora phaiphuru chwng kunu khaimaya. Chwng jotono noksa nok ari chwng swnamna phuru bahaino chwng jotono watwi phaina phuru hwnkhe jani jani bera khalaio. Watwi nobar phaida bera khaui da biyang biyang no chwng bera khalai akulai chwng amoro biyang khaio hai se. Aboni bagwi chwng jora tongsini bebak ma khainai. Jorani bisingo chwng kunu man khaiya hwnkhe chwng kunu maya hai se. So abono ani final tei ani appeal tongnai ani joto kha kaham Tiprasa takhuk tei bukhuk songni thani. Norok chwng belaino sinani dorkar. Chwng sabai fight khai tong, sabai choba khai tong. Choba khaimani bisingtwi chwng kwplai wngnai, aswk joto ani biswas tongo. Choba ma khainai. Bubagrano logi ma rwnai. Chini somoi kaham phai tongo. Somoi kahamni bisingtwi chwng kwplai bo wngnai. Chwng rule khainai. Rule khaiwi chwng chini je lai thangjak, lai bumano chwng teisa kwthang swnamnai hai se. Norok jotono poito tongdi, bwkha lokdi, bwkha rakdi, bwkha hama bara ta wngdi. Bui chwngno kwbangma confuse khainai, nwng confuse ta wngdi, nwng confuse ta khaijakdi. Abo se bwkha raknani swrwngma swrwngnai chwng hai se. Bui baksa baksa tabuk salai tonglaio kwbangma. Khaikhe ble Tipra Motha ba tei bwswk khailai sinai 2021 simi khe biko kun phano manya ble sao. Manani bagwi ta uansukdi. Kwlangwi thangnani nini dophani bagwi abo se nini sobsomoi biggest achievement wngnai hai se. Mahatma Gandhi bo jug jug o ha-o kwthang tongwi, tongwi thangnani bagwi bo freedom fighter hwnjakya. Bhagat Singh bo haino India no sason khainani bagwi, India no freedom rwnani bagwi, bo tongwi thangnani bagwi ya. Aboni bagwi chwng bo dedicated leadership ma wngnai. Nwng tabuk simi khaikha hwnkha khe, nwng nini dophano kwlang thangmani, nini bumung Wall of Fame o swijak phano Kaitorni thani nwng swijaknai, nini dophao swijaknai, dopha nono muitu narwknai hai se. Aboni bai ang koi, please, we need to be together. Chwng thansa mangnai, thansani bisingtwi chwng kwplai wngwi chini dophano phiyoknai. Jotono no hambai, jotono no hor kaham, jotono kaham kwrwng tongnani wngthung, jotono sak kaham tongnani wngthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa daktino, daktino, daktino kwplai wngthung hai se. Hambai.